Joto no hambai, hing khe sari kaham jana ou. Tini 3 tarik 10 mas 2021. Nai di hing taoh wo Tipra, tma hing nai Tipra Motha ni leaders rao bibhinno social media rao wo ba bibhinno program rao wo jati bedabed khe ma ebong Tiprasa ni bsing yo tongnai rao no porjonto Debbarma bai Jamatia phelai naima, Jamatia bai Bru phelai naima, hing khe Debbarma bai Bru phelai naima, khe Debbarma bai Koloi phelai naima, abo dei khe ma se brao taoh wo sa tong. Laithonai wo samo tong, laithonai mas wo keha Tipra Motha ni MDC chini Honourable Umar Shankar Debbarma bung sa ou, bung sa ou keha Jamatia ni sahka wo, specially chini Madam Patal Koina Jamatia no. Madam Patal Koina Jamatia no emon kau, emon basa sa ha je, ba khe sadei, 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 mangthom samai ya. Ses porjai yo khe asuh jora souh ha je, Jamatia rao Tipra wo skang wo kroi se kroi. Tao di rao souh ha brao. Jamatia rao le Tiprasa se ong ya, Tripura wo skang Jamatia rao kroi. Asuh jora wo kau sa. Hing khe bo khe thangsa ni ortho de bo? Thangsa ni samung da khe de? Hing khe abo ni khui ye tre satna kha chini Bru rao no. Hing ya khe pho chini bromnang, chini Joino Bektor sir. Keha, tma hing nai social media wo phai ye kau saphai mi, Bru rao ni pho keha alada language tong, ebong akhe bo ye chini pho no language ni baoh panda wo government recognize khe nai nang. Are saphai phi ou. Aboro wo bangma Tipra Motha ni leaders rao bini sahka wo onek kau hamya sa ha. Mai sa, Reang rao Bangladeshi, Bangladeshi go back, abo dei rao khe ye sa ha. Abo sanai khe sbo sa, khe Lilapoti Debbarma, BDM Debbarma, hing khe Jia Debbarma. Abo dei khe Tipra Motha ni bangma leaders rao bodei khe kau sa tong, jati bai jati thalai tongmo no se skaoh ni nai tong, arba le thangsa ni kau sa tong. Are khe bo ye chung joto Tipra basi chini kongthai bara rao bchinai ni naha, Tipra Motha jati ni baoh samung tang de, na hoitoba political ni baoh panda wo samung tang de, nije ni houhphai ni baoh panda wo samung tang de, abo chung joto bchilai ni naha. Tma hing khe nai di himba rao, jokhon ni Tipra Motha hing ye samung tang ye, dol bang ye, phaimo ni loge loge political wo baihkhlai ye, laithonai ADC election ni skang ching yo tini jora wo, tini jora wo Tiprasa thangsa hing ye samung tangnai rao, Tiprasa ni sahka wo chung kha nang ou, ebong jati dopha no chung mthangnai nang hing ye baihkhlai samung tangnai rao, tini last ye Tiprasa ni sahka no brao tong khe kto khe pai tong. Tini laithonai ni ching yo tini jora wo, chini hisab wo, jokhon ni ADC election wo brao pai ye sorkar phaimo ni loge loge yo, bsa jora Tiprasa ni sahka wo brao torture khe tha. Bsa jora brao, tma hing nai, nouh buphai kha, 137 khan nouh brao saomo bai, buphaimo bai, ruphaimo bai khe khe. Hing khe keha keha ni fishery rao, mthi rao lusing ye arong mthoi ha, bagan rao sao ha, ebong bagan ni je phol phokra rao taingphai ha, abo dei khe ma, tini last ye pho no brao ni Tiprasa ni sahka wo bodei khe ma hamla khe tong. Hing khe brao samung tangmo le Tiprasa ni baoh panda wo samung tang de, na hoitoba bini baoh panda wo samung tang de, abo le chung joto bchinai nang. Akhe baoh panda wo chung onek din phai ya chung bodei khe ma kau sa ya, are pho taoh wo khe chung baddo bo kau sa man baoh panda wo baddo ong ye phai ye ma saphai mi se. Are khe mai ye ang joto chini Tripura rajyo ni kongthai bara ni sahka wo bono message. Are khe mai ye chung joto bchilai nai na. Sbo le fake samung tang, sbo le bugwima samung tang. Asuh hu nai di hing. Brao chini kongthai bara ni sahka wo bodei khe ye mane tongslupre cháslupre khemo thaoh ya. Taoh wo khe tma khe phi tong, taoh wo khe brao khe jati bai jati phelai mani samung sroh se samung tang tong. Chung no hing yag ou, Reang rao Bangladeshi go back hing ye, Reang Bangladeshi go back hing yag ou. Khe Jamatia no bo hing phi nang kha, Jamatia rao age wo Tripura wo se kroi, Abo dei rao hing phi ha. Hing khe bodei khe jodi yo song tong ha ong khe, hing khe bo Tipra Motha party ni supremo, bo bthaima no kaham khe bichar khe ye nai ni ongthou. Hing khe Reang rao kma bo ye Bangladeshi go back ongphi, ebong Jamatia rao le kma mi age yo Tripura wo kroi bre ongphi. Abo no kaham khe brao bichar bisleson khe ni ongthou, ebong kaham khe joto brao ni tang tongnai leaders rao ni sako kau sakhlai ni ongthou.